Baik, Alhamdulillah, seperti yang dijanjikan, kita kembali bersama dalam segmen Bisai Tahtu. Alhamdulillah, pagi ini kita sebenarnya teruja. Sekali lagi, kita ni akan berkesempatan untuk bersama dengan Yang Mulia Rusli bin Bujang, kaunselor profesional yang sebenarnya sedang berada di samping saya, di sebelah kanan saya ini, untuk memperkatakan mengenai dengan kaunseling syar'i. Jadi sebelum kita ni beralih kepada tajuk tersebut, apa kata kita bersama dengan beliau terlebih dahulu. Ya, Assalamualaikum Tuan Rusli. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar, sihat ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Apa khabar? Alhamdulillah sihat tuan. Alhamdulillah. Lama rasanya kita ni bersama. Bersama lama. Jadi di bulan Syawal ini kesempatan kita ni bersama dalam segmen Bisai Tahtu. Alhamdulillah. Baik. Alhamdulillah. Sebelum itu sekali lagi selamat datang. Terima kasih. Selamat rasanya selamat hari raya ya. Betul. Saya pun juga ingin mengucapkan selamat hari raya lah kepada wali sinar Intan. Selamat hari raya. Maaf zahir dan batin. Maaf zahir dan batin. Baik. Tuan, dalam segmen Bisai Tahtu, kaunseling syar'i itu yang kita diketengahkan pada hari ini ya. Jadi syukur alhamdulillah dalam segmen Bisai Tahtu ni ada penonton telah pun mula diperkenalkan ya pada tahun 2020 lepas. Ini satu segmen yang agak lama juga ya, kami bawakan kepada penonton-penonton. Perkataan kaunseling adalah salah satu istilah yang sering di mulut-mulut ni tuan ya. Dan istilah ini juga sudah tidak asing lagi di negara kita ni ya, di kalangan orang ramai. Jadi kita sudah terbiasa mendengar istilah peguam syar'i ya. Tetapi pagi ini tuan membawakan tajuk kaunseling syar'i pula. Jadi sebelum panjang lebar, bisai tah kiranya tuan ya untuk menjelaskan kaunseling sebenarnya dan mengapa pula ada kaunseling syar'i. Silakan. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Betul lah. Tajukan ni sebenarnya sangat dekat lah dengan saya lah. Namanya juga saya ni kaunselor profesional. Jadi kaunseling itu memang larilah daripada mindset, pemikiran, hati budi saya itu memang banyak ke sana. Dan pagi ini tentunya saya itu bertah-batah dalam segmen ini baru hari ini saya betul terbuka untuk membukakan apa sebenarnya kaunseling ini. Sebab saya sebagai kaunselor profesional kadang-kadang saya ada mendengar juga lah ada yang macam salah faham lah. Contohnya apa? Cuba kaunseling tanya tu ataupun cuba deh kaunseling orang bagi nasihat je kaunseling ini ataupun kaunseling ini menyelesaikan atau menyelesaikan masalah dan macam-macam lagi lah. Dan beberapa dalam perjumpaan yang lepas sebelum kan dalam Bisai Tahtu saya ada dijemput juga sinilah sebagai pengerusi untuk persidangan kaunseling kebangsaan untuk tahunan inilah. Jadi dalam persidangan itu ya memberi tumpuan kepada kaunseling berasaskan Islam ini. Nah di sini saya ingin cuba membawakan lebih detail lagi lah dalam segmen Bisai Tahtu ini untuk menjelaskan kepada semua lah apa sebenarnya kaunseling ini, kemudian apa sebenarnya kaunseling syar'i. Suatu dua hal yang sebenarnya mempunyai konsep yang sama, tapi oleh kerana satu ini memberi penekanan terhadap agama kita itu Islam itu yang memberikannya lebih sempurna lah. Okay. So secara ringkaslah, bila kita ni adalah macam wali dan intan misalnya, ada orang datang berjumpa, minta tolong, apa salah minta tolong, minta bantu tentang mungkin bebanan yang dialaminya, tekanan lah misalnya. Jadi bila kita berjumpa berhadapannya tu, kira-kira apa yang dapat dibantu? Apa yang boleh kita dibantu misalnya? So, of course, selalunya katanya kan menggunakan, kan ada, itu kan bertanya dulu apa arahnya, bukan terus-terus diucapkan. Jadi, so bila jadi kalau katanya ada kemahiran yang betul, itu yang boleh jadi salah tu. Sebenarnya katanya bertujuan untuk membantu ke dia, tapi oleh kerana ada pengetahuan, ada kemahiran, ada tekniknya, dan itu yang boleh jadi salah. So, ataupun kemudian sebagai kaunselor profesional ni akan ada lagi tu pemikiran-pemikiran di sebalik itu, ada teori-teori yang dipegangnya tu. Jadi kaunseling itu kalau sebenarnya secara definisinya ia adalah satu hubungan profesional. So bila saya katakan profesional itu artinya orang atau yang membagi kaunseling ini, kaunselor itu tadi, ia mesti adalah orang yang berkelayakan, mempunyai kelulusan, ada kemahirannya. Cukup jamnya untuk jadi layak dipanggil ya kaunselor itulah. Kalau yang ada kelayakan itu, ada pengetahuan, ada kemahiran itu, walaupun ini sama-sama menolong, tapi kaunseling ini sebenarnya hubungan menolong, hubungan profesional untuk menolong klien yang ada mungkin bebanan emosi, psikologi dan sebagainya lah. Jadi orang yang menolong dia perlu ada kelayakan itu tadi. Bezanya saja orang yang ada kelayakan kan menolongannya memang sudah
tanggungjawab kita ni betul sebagai sahabat insan. insan adalah Ya. sebagai apatah lagi sebagai individu musliman ni kita ni memang disuruh untuk memeduli orang di sekeliling kita ni. Jadi memeduli, menolong itu memang suatu tanggungjawab kita. Cuma bezanya kaunselor ni yang menolong orang dengan kemahiran, dengan pengetahuan. Contohnya saya tadi tu orang datang berjumpa kita ni. Dia datang bukan membawakan masalahnya ni. Allah, Assalamualaikum ya Tuan. Ya, dia dah apa-apa ni. Ya belum berjumpa apa-apa tu. Jadi kata ni kemudian apa lagi masalah dia kan? Sudah salah. Apa salahnya sudah. So ia yang mula menyebut masalah tu apa masalah dia. Padahal orang tu belum tentu ada masalah. Bila dia duduk, okey kau saja kan kujumpainya. Berapa minggu, seminggu, sebulan kau punya masalah dia. Orang lain salah lagi alhamdulillah sebab itu sebab ada pengetahuan. Suatu perbezaannya kaunselor dengan orang yang menolong dengan betul sebagai kaunselor tadi ada pengetahuan, kemahiran dan ada lagi satu yang penting itu ia ada etika. Etika ni artinya tata laku yang menjaga kelakuannya tu. Untuk itu yang menjadikan dia sebagai seorang profesional. Salah satu etika yang penting misalnya dalam kaunseling ini adalah etika menjaga kerahsiaan. Bahawa pun yang akan dibincang. Confidential atau confidentiality itu menjaga kerahsiaan itu bahawa apapun yang akan dibincangkan itu adalah menjadi rahsia di antara saya dengan klien itu. Kalau tidak orang akan mau berjumpa. Kalau tidak ada etika itu. Kalau sudah selepas tadi dia bercerita seorang tiba-tiba ceritanya itu terkeluar di tempat lain. Ia akan hilang kepercayaan kepada bangsa itu. Dia lagi mau datang tu. So semua ini tadi kan saya tadi teorinya counseling konvensional tadi, counseling barat tadi ni. Ya man-made istilahnya lah. Teori-teori itu, teori-teori tentang kognitif, pemikirannya, teori tentang yang berkaitan dengan afektif perasaan, yang berkaitan dengan behavior, tingkah laku, ataupun jasad. Semua ini adalah man-made. Man-made itu maksudnya buatan saja. Sedangkan dan balik di sana ada kekurangan yang sangat yang sangat ketara di sana. Ia ada beberapa memberikan perhatian pada satu aspek yang sangat penting itu dalam agama kita, konteks agama kita, hati, kalbu ataupun jiwa. Banyaklah tulisannya hati, kalbu, jiwa, petua. Hati itu kan ada hadis itu kan. Ketahuilahnya bahwa dalam badan kita dia ada satu daging. Kan masih ingat tu kan ada daging ni kalau ia baik, baiklah semua. Kalau ia buruk, buruklah semua. Ketahuilah itu adalah hati katanya. So dalam kaunseling syariah ni tadi ataupun kaunseling syariah itulah kaunseling yang berasaskan Islam. Itu perbezaannya lah. Jadi kaunseling tadi adalah kaunseling yang ilmu pengetahuannya, knowledge-nya katanya ambil daripada barat, bawa kemari, dan kaunseling syariah itu adalah kaunseling yang sudah tadi konsep dan prinsip kaunseling yang sudah katanya disesuaikan dengan agama kita tadi. Kenapa perlu disesuaikan? Saya menjawab dulu. Ada satu hal penting. Kenapa ia perlu nyerang dan katanya menerima bulat-bulat konsep kaunseling yang tadi bawa kemari bulat-bulat tadi. Contohnya, ia akan menggunakan pada teori. So basically kan kaunseling dari barat ini mentalitinya, falsafahnya, settingnya tu, latar belakang sebelah sana barat. Dan latar belakang di barat itu belum tentu sesuai dengan kehidupan kita ni, orang timur ni. Dan apalagi kalau kita berkatakan tentang agama kita ni. Saya ambil contoh, ada klien tadi datang dengan masalah homoseksual misalnya, ataupun lesbian, semua suka perempuan, laki-laki semua laki-laki. So kalau ikut kaunseling barat, saya sebagai kaunselor saya akan dapatnya kau perlu berbangga sebagai seorang yang gay, sebagai seorang yang homo. Contoh. Atau kaunseling di barat tu. Saya kalau saya melanggar itu, saya artinya saya melanggar etika. Nah, tapi kaunseling Islam tadi sudah ada hukum yang jelas. Dan yang cantiknya tu, kaunseling syariah ni tadi. Saya tidak akan mengikut bulat-bulat kaunseling dari barat itu, tapi akan sesuaikan dengan konsep kaunseling syar'i ataupun yang berlandaskan Islam ini yang lebih sempurna. Jadi kalau yang barat itu, jadi kalau yang gay tadi akan mengikut hukum itu, hukum dan membenarkan. Jadi akan membantulah sesuai dengan hukum katanya itu. Suatulah sebab sedikitlah perbezaan antara kaunseling dari barat tadi konvensional dengan kaunseling syar'i yang sekarang ini sedang dikembangkan oleh ahli-ahli profesional kesihatan mental di sebelah kata inilah di Malaysia, Brunei, Indonesia padilah. Ya, itu ada satu kesedaran baru. Ya, bukan senang sebenarnya tugas sebagai seorang kaunselor ini. Banyak yang perlu diambil kira dalam menangani mana-mana klien satu-satu klien, dan alhamdulillah kalau kita ni melihat kaunseling syar'i ini memang berlatar belakangkan keislaman lah Betul. Dan
cara kita ni ya untuk mungkin sedikit sebanyak memberikan nasihat, tidak menyelesaikan masalah, itu paling penting ya, kerana lain orang lain cara mereka untuk menanggapi ataupun mendepani suatu permasalahan tersebut ya. Dan wali alhamdulillah kita dapat mengetahui mengenai dengan kaunseling dan juga kaunseling syar'i. Jadi tuan, kaunseling syar'i ini ia adalah amalan kaunseling yang berdasarkan kepada atau pengikut hukum Islam. Jadi kadang-kadang kita jika kita terlalu bergantung pada pemikiran barat ni, terasa seolah-olah ilmu yang dipelajari sudah cukup komprehensif. Nah, jadi mungkin tuan boleh menjelaskan dengan lebih lanjut lagi apa keistimewaannya kaunseling syar'i ini, tuan. Betul. Dalam perkara saya ada dua hal yang saya terpegunjula saudara saya dengan tadi tanggapan tadi wali tadinya tidak menyelesaikan masalah. Which is very good. Nah, ini tadi orang tu kadang tadi bila sudah terlampau dengan ilmu barat satu kata ni macam seolah-olah itu kan yang betulnya which is sebenarnya indah. Kata ni tu macam itu menjadi halangan kata ni untuk mengembangkan diri atau menggunakan apa yang kata ni sudah ada, which is counselling yang berasaskan Islam nanti. So sedikit dulu counselling itu yang anda menyelesaikan. Itu selalu jadi isu ni. Sudah kalau counselor ni bukan yang menyelesaikan masalah, apatah peranan counselor itu bukan. Okay. Peranan sebenarnya counselor itu sebenarnya untuk memberikan celik akal, memberikan empowerment. Celik akal itu maksudnya kalau katakan dia dengan masalah, saya akan membawakan berceritakan tentang masalahnya itu apa yang dalam macam mana menghadapinya, sehingga pada satu saat ia menghadapi Allahnya. Bila Allahnya itu itu yang kesedaran itu yang kita dimakan tu. Banyak orang berubah ni sebenarnya jangan kita ni menyangka kaunselor yang berubah, tapi adalah satu bentuk hidayah dari Allah SWT. Dan tugas kata dia itu supaya ia sampai ke tahap itu tadi. Allah itu yang maksudnya celik akal itu. Nah, balik semula kepada soalan Intan tadi itu. So artinya kaunseling yang tadi ni memang ia berkembanglah pesat di barat sudah bahkan tahun 1910 sudah start di USA, kemudian sampai 70-an itu sudah menjadi berubah lagi konsepnya daripada kaunseling biasa menjadi kaunseling profesional, dan hari ini macam-macam sudah bahagian-bahagian strategi yang digunakan yang terdapat dalam bidang kaunseling. Ada individu, ada keluarga, ada pasangan, perkahwinan dan sebagainya. Dan lagi teori-teorinya tu, teori-teori Adler, Alfred Adler, Sigmund Freud, Carl Jung, semua dia, Viktor Frankl, itulah nama-nama dalam kaunseling barat. Jadi kadang-kadang saya ni bila macam sedih juga, mana tokoh-tokoh agama kata ni, padahal Islam itu lebih advance Pak. Kata ni sudah awal mengkaji secara mendalam tentang personality, tentang bukan hanya itu. Kalau di barat tadi kan 3 itu kan ya kognitif, afektif dan 3 laku. Sedangkan agama kata dia sudah awal begitu bahwa kalbu itu yang akan mempengaruhi semuanya. Nah, itu di sini dah timbul tokoh-tokoh seperti Imam Al-Ghazali misalnya. Itu ya. Ini adalah artinya betul keistimewaannya tu dalam kaunseling syariah tu. Kalau tadi kaunseling barat itu lebih fokus kepada biologinya biogenik. Kemudian fokus kepada biogenik fizikal dan sehat. Tapi agama tadi kaunseling syariah itu yang ditumpuan kepada jiwa ni tadi ataupun kalbu tu itu yang kelebihannya Saya ambil contoh kadang-kadang ada orang beritahunya agama itu nasihat, ad-dinun nasihatnya, agama itu nasihat juga. Tapi itu tu kenapa bila kata tadi nasihat itu sama indah berkesan bukan salah agama tadi tu, salah siapa sana, salah ketani yang bagi nasihat tadi. Sebab ketani bagi nasihat itu indah dengan ilmu Contoh ada berlaku kematian. Ini salah satu isu dalam dalam isu besar dipanggilnya grief counseling. Grief ini kesedihan, kecitaan mendalam disebabkan kematian. Contoh. Jadi bila ada berlaku kematian, bila katanya akan datang melawat, berziarah, sunnah je berziarah kepada orang ahli keluarganya meninggal. Apa kata-kata awal kata disampaikan kepada dia? Takziah. Takziah. Sabartahnya katanya itulah sabartah. Ada tekarahimahnya tu. Kata-kata itu sebenarnya bagus. Bagus. Tetapi kerana ini disampaikan dengan ilmu pengetahuan, sebab orang yang datang ni tadi, apa yang lebih itu kesedihannya tu. Kesedihannya tu. Jadi sebagai orang yang prihatin, katanya akan memberikan perhatian arah perasaannya tu. Perasaan kita masa ni, katanya sedih. Sedih itu tetap sudah. Jadi bila kata dia sabar, bila kata dia begitu terus sabar tu kan. Jadi ia akan hilang tu
hilang minatnya cahaya akan pedulikan perasaan kau. Terus kata ni bagi nasihat kata dia tu bang. So atu maksudnya tu kalau dalam psikologi dipanggilnya kata itu kadang tanpa disedari itu memaksakan nilai. Sebab tu dalam kaunseling dia ada selalu kada salah artikan kaunseling ini ia bukan nasihat. Kenapa ia bukan nasihat? Bila kata ni bagi nasihat, kata ni itu seolah-olah memaksakan nilai yang kata ni pegang kepada orang tu. Bila nilai kata tu kata dibagi oleh orang, ia belum tentu berkesan. Sebabnya ownership of the solution itu ada arah kata ni. Sedangkan kata ni mau memberikan penjelasan itu daripada klien itu. Apa yang sudah kita buat unemployed. So supaya ada ownership. So tu nasihat yang ni tadi dia berkesan. Tapi jangan salah faham tadi nasihat agama tu yes, itulah sebagian dari agama. Tapi kalau sesuai dengan caranya, Rasulullah memberikan contoh-contoh yang mulai demonstrasi, memberi tunjuk cara. Ada orang kami dalam dalam masjid Rasulullah sampai Sayyidina Umar itu kami memancung, kami pancung ya Rasulullah, jangannya. Ya disuruhnya pula sahabat ini untuk mengkain untuk melap itu adalah demonstrasi, bentuk nasihat yang baik. Kemudian ada lagi motivasi. Motivasi ini pun adalah salah satu juga kurang tepat juga. So bila macam saya tidak mengistilahkan saya sebagai pakar motivasi. So saya ini cara-cara untuk menjadi itu lebih komunikasi yang lebih efektif. Itu nilai saya saya beritahu So yang apa yang penting supaya kesedaran macam mana caranya wali untuk kalian. So itu sama juga tadi koncang saya memasakkan nilai. Temu duga itu bukan counseling sebab ia one way communication. Counseling it has to be two way communication. Bahkan klien itu lebih berkesan. Ada lagi yang baru ni konsep mentoring atau coaching. Konsep coaching apa dia. Semua ni adalah bukan counseling. Tapi dalam counseling itu ada semua konsep itu. No, istimewanya itu di counseling syariah itu Itu balik semula kepada counseling barat itu beri tumpuan kepada aspek luaran saja yang dapat diukur. Iman misalnya, berapa iman saya wali? Tidak dapat dilihat. Macam mana? Tidak dapat dinilai. Macam mana pun jual bajunya teknologi, iman saya itu tidak dapat dinilai, tidak dapat diukur. Konsep barat tadi yang beri tumpuan pada aspek-aspek yang dapat diukur. Tingkah lakunya, macam mana perubahan tingkah lakunya? Perasaannya macam mana? Melalui dengan ujian-ujian itu yang dapat diukuran itu tadilah. Sedangkan agama tadi ini yang memberikan perhatian yang cukup besar kepada aspek kan itu dia, aspek kerohanian ini. Sehingga Imam Al-Ghazali paling paling detail lah dalam konsep dipanggilnya tazkiyatun nafs ataupun pembersihan jiwa tu. Sampai ada beberapa tingkatan, banyak tingkatan-tingkatan yang ditunjukkannya tu. Bahwa nafs manusia ni ya kan kalau barat itu melihat tadi mental, physical, emosi ya 3 aspek. Sedangkan dalam counseling syariah ditambahnya lagi ada 3 yang Intan menyebut tadi, salah satunya itu jiwa ataupun nafs, roh dan qalb itu 3 ditambah. Jadi semua aspek ini. Nah sehingga bila semua ini dipedulikan dan diberikan perhatian yang sewajarnya, insya-Allah katanya akan menjadi nanti lebih lebih sempurna sehingga itu yang kan peringkat hierarki jiwa katanya itu ada orang yang bermula daripada nafsul lawamah yang bawah sekali itu nafsu yang ikut nafsu ni nafsul amarah ini mengikut saja dan seterusnya nafsu awamah mulhamah mutmainnah radhiyah sampai tahkabilah yang kesempurnaan itu makam nabi saja. So ini peringkat-peringkat itu atau kelebihan dia tak adanya saya tadi itu indah barat memberikan tumpuan pada sana. Sedangkan aspek kerohanian, aspek spiritual, aspek tadi itu adalah memberikan pengaruh yang besar dalam kehidupan kita ni. Untuk memudahkan saja pemahaman. Sambil saya konseptual inilah berlaku tiba-tiba kata ni menghadapi satu musibah yang negatif lah, musibah buruk lah kata ni. Tadi ditimpa kemalangan lah misalnya lah, mudah-mudahan ini na'udzubillah. So sebagai orang Islam katanya kamu memikirkan ini adalah ujiannya daripada Allah Ta'ala kan, ujian atau konsep kata mentality. Bila ujian tadi kamu menerima, apa caranya? Dengan penuh sabar. Kalau ia bagus tadi syukur. So inilah konsep-konsep yang indah dalam di barat itu tadi. Baik ya, saya suka dengan penerangan Tuan Rosli sebentar tadi ya berkenaan dengan keistimewaan kaunseling syar'i ya, lebih melihat kepada sudut pandang Islam ya. Boleh dikatakan bertulang belakangkan keislaman ya. Betul. Baik. Tuan kaunselor sering dikaitkan sebagai seorang yang membantu menyelesaikan masalah. Betulkah begitu Tuan ya? Mungkin boleh dijelaskan selepas ini ya. Dan kaunseling juga sangat sinonim dengan berbagai model penyelesaian masalah. Nah, dalam kaunseling syar'i, bagaimana proses membantu atau apakah model penyelesaian masalah yang diamalkan oleh
seorang kaunselor syar'i itu? Alright. So I think ya betul sekali. Ini yang salah faham lah orang selalu beranggapan kaunselor ni yang membantu menyelesaikan masalah. Sebenarnya bukan cuma kaunseling, cuma ya membantu klien itu untuk memberikan celik akal supaya faham apa sebenarnya yang dihadapi. Sebab orang yang bila buntu pikirannya itu, perasaannya itu bercelaru, ya sudah kusut Pak. Kusut. Pernah anda kejumpa ada orang berlaku dalam sebuah kemalangan dan tiba-tiba ternyata itu punduk saja ya, dia dapat berkata apa-apa. Itu tuh yang lagi dapat perasaannya tu sudah tidak dapat fungsi apa-apa. Dan bahkan ada salah satu kekurangan itu juga dalam bila insiden macam inilah, aspek itu jarang diberikan perhatian. Kata ini ada bomba, memeduli aspek anunya polis untuk memeduli aspek ini. Paramedik cuma ni. Tapi yang jarang kena peduli ketungkalannya itu Pak. Ada paramedik itu untuk luka fizikal, tapi yang luka psikologi aja, luka ketungkalannya itu. Itu yang dipeduli itu. Bahkan kalau dibiarkan itu memberikan kesan untuk jangka masa yang panjang. So model yes betul. So di kalangan kaunselor ni ada model-model penyelesaian masalah. Kalau macam dalam life coaching misalnya dia ada GROW dipanggilnya, GROW. Ada lagi macam-macam lah model lah. Yang dalam manajemen ada dipanggilnya it has to be smart, okay, smart specific dan sebagainya. Tapi dalam kaunseling syariah ni ia menggunakan konsep yang mudah saja. Ia mulakan dengan artinya muhasabah dulunya. So muhasabah itu maksudnya cermin dulu, renung dulu. Dia takhali itu dibuang sifat-sifat yang indah baikan ini tadi, dibuang dulu, dibersihkan. Kemudian itu masuk di peringkat ketiga itu tahali. Tahali itu maksudnya isi dengan sifat-sifat yang baik. Kemudian yang itu baru tahya betul membuka merancang untuk melaksanakan apa yang itu. Nah itu saadah. So saadah itu maksudnya menjadi happy. So ini dah saya ringkas secara ringkas itu betul. Sebab itulah konsep ataupun model yang dikembangkan dalam tazkiyatun nafs. Ada 4 prosedur. Ya, ada 4 prosedur, 5 sebenarnya. 5 prosedur itu dikembangkan. Nah, itu ni kalau mau mengetahui lebih lanjut kita sengaja share ni. Itu insyaallah pada hari Khamis tadi apabila ada di Kupu SB ada persidangan kaunseling kebangsaan. Insyaallah ia akan mengupas secara dalam konsep-konsep ini tazkiyatun nafs. Ini saya berbicara secara dari luaran saja. Wah, memang cukup menarik apa yang dikongsikan ini Tuan. Jadi Tuan, kita ada masa berbaki 3 minit ini. Jadi Tuan sebagai kesimpulan, rumusan. Mungkin boleh Tuan ulas sedikit, silakan. 3 minit dah. Ya, 3 minit Tuan. Ada 3 dalam saya tadi kaunseling itulah satu hubungan profesional. So ia memberikan penekanan terhadap hubungan. Jadi macam mana kita mewujudkan hubungan yang baik itu, ia ada berikan 3 syarat. Satunya adalah ia genuine, tulen. Apapun yang kita dibawakan kita sudah kongruent. Katanya itu saya dalam bilik kaunseling di luar kita sudah kata bila kata ni mantu soalan. Yang kedua itunya unconditional positive regard, menerima orang tanpa syarat apapun pun jua. Okay? Dan yang ketiganya itu ada empathic understanding, pemahaman empati. So insyaallah dengan ketiga konsep yang tadi dan ia bersesuaian dengan yang diajarkan oleh agama kita tadi. Jadi bila kita ini mengamalkan ini dalam hubungan kita ini sehari-hari ini, baik dalam hubungan di rumah tangga, di tempat kerja dan di mana juga, insyaallah ia akan lebih memberikan atau membentuk satu masyarakat yang lebih sejahtera, yang lebih terapeutik, yang memberikan pemedulian yang sewajarnya kepada diri bukan hanya orang di kita sendiri tapi itu secara masyarakat luas. So 3 konsep ini tadi ia sangat bersesuaian dalam konteks barat, dalam konteks agama tadi itu adalah hubungan terapeutik, hubungan yang insyaallah akan dapat mampu menjalin mewujudkan sebuah ketenteraman, kesejahteraan dalam kehidupan kita ni, berkeluarga, bermasyarakat dan bernegara. Suatulah salah antaranya konsep-konsep atau prinsip kaunseling yang boleh kita gunakan, amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Alhamdulillah ya. Mudah-mudahan jelas kepada penonton-penonton kita ni ya. Topik yang kita bawakan pada hari ini kaunseling syar'i bersama dengan Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, kaunselor profesional ya. Kita hadirkan pada pagi ini untuk memperkatakan mengenai dengan tajuk berkenaan ya. Ribuan terima kasih Tuan Rusli bin Bujang ya. Dan insyaAllah ada kesempatan kita ni akan bersama lagi dengan waktu dan masa pastinya dengan topik dan juga perbincangan yang lain pula ya. Sehingga waktu itu tiba. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi